Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Ya, ini bisa dikatakan edukasi, juga bisa dikatakan tips. Ya, apalah bolehlah Anda nyebutnya. Jadi begini, ketika jamaah haji itu, baik ketika melaksanakan ibadah haji di sana ya, di tanah suci, di Madinah ataupun di Mekah, itu ada satu penyakit, bisa dikatakan penyakit atau apa, sindrom atau apa terserah, yaitu batuk ya. Jadi qadarullah saya itu di akhir pelaksanaan ibadah haji ketika menjelang arusna itu batuk, dan batuknya itu kalau malam ketika tidur ya, terutama ketika tidur, kalau bahasa Jawa itu bilangnya ngikil gitu ya, sampai batuknya kencang sekali ya, dan sampai perut itu sakit, dan itu berlangsung sampai saya pulang ya. Nah, apakah sudah diberi obat? Sudah. Ketika di sana saya sudah diberi obat oleh tenaga kesehatan, baik obat tablet maupun obat sirup ya, obat batuk hitam ya kalau nggak salah, dan itu sudah saya minum ya. Tapi ya sekali lagi, belum, jodohnya Allah belum memberikan kesembuhan. Sampai akhirnya pulang tanggal 4 Juni, itu hari Kamis ya, tanggal 5-nya hari Jumat berarti. Nah itu saya masih batuk kalau malam, jadi istirahatnya itu kurang ya, karena sering terbangun di malam hari batuk, terutama pas tidur. Sampai seminggu kemudian, jadi tanggal 5, seminggu kemudian hari Jumat itu di grup ya, jadi tambah 7 hari ya, sekitar tanggal 11-12 itu di grup kami ada yang bilang sharing ya, pada banyak yang kena batuk, ada yang menyarankan pakai obat herbal lah, pakai inilah, pakai itu, sampai ada yang japri misalnya suruh ke dokter A. Jadi nanti saya tunjukkan chatnya itu, dengan ke beliau, alhamdulillah berobat ke beliau, diberi obat ya, dengan 3 macam itu, akhirnya dalam waktu 3 hari sembuh, dan macam-macam lah. Sampai suatu ketika ada yang komentar beli di apotek A dan seterusnya gitu ya, nanti saya tuliskan di deskripsi. Insya Allah dalam 3 hari sembuh gitu ya. Nah akhirnya karena saya sudah seminggu sejak datang, mulai tanggal 4 sampai seminggu kemudian itu hari Jumat, saya belum juga reda. Akhirnya karena dengan kantor jaraknya tidak terlalu jauh ya, sekitar 10 menit 15 menit ke sana, akhirnya saya beli di apotek itu ya. Nah tapi sebelumnya ketika ada yang ziarah ke rumah itu, ada seorang dokter, saya tanya gimana anunya saya batuk ini gak selesai, terus ada yang nyarankan ini obat batuk ini ya, ini obat batuk ini beli di apotek ada ya, tahu ya pokoknya ini UPH ini. Saya tidak endorse, cuma saya diberi, kalau ini saya coba beli ya, kemudian ya alhamdulillah sempat reda sebentar, tetapi masih kambuh. Akhirnya setelah ada komentar itu, saya mencoba yang disarankan, saya japri yang bersangkutan harganya berapa, dia ketawa masih mahal biaya ongkos naik haji. Akhirnya saya datang ke sana pada hari Jumat, seminggu setelah saya datang ya, koreksi tanggalnya kurang lebih tanggal 11-12 gitu ya, hari Jumat. Pada Jumatan saya ke apotek tersebut, kemudian kata teman saya tadi, bilang aja obat batuk untuk haji. Akhirnya setelah saya tanya, ada ya, ini obatnya ya, ini obatnya ya, ini racikan sendiri ya, racikan, maksudnya racikan dari apotek itu sendiri. Di sini 3 kali sehari 1 sendok makan ya. Jadi itu harganya nggak sampai 2 real untuk krus
tahun 2026 bulan Juni ini ya, silakan diteruskan sendiri ya, 2 real ya, atau kalau di sana 2 real itu cuma dapat 2 mangkok kacang hijau di pasar kecil itu. Saya beli 2 ya, beli 2 ini. Nah, ini saya minum ya, saya pertama ngelihatnya ini cuma sehari 1 sendok makan, 3 kalinya tidak saya lihat. Saya minum itu hanya pagi dan malam hari, dan juga istri saya minum. Alhamdulillah dengan izin Allah, dalam waktu ya 3 hari, nggak sampai 3, kurang lebih menjelang hari kedua itu sudah berkurang banyak, hari ketiga sudah berkurang banyak, dan ini saya pakai dengan istri saya ya. Dan sekarang hari tanggal berapa sekarang Ki? Tanggal 21 ya. Jadi tanggal 21 Juni sekarang itu saya sudah nggak pakai ini lagi, karena sudah hampir seminggu batuk saya sudah mereda. Ini hari Minggu, berarti hari Senin pada minggu yang lalu itu saya sudah, alhamdulillah sudah nggak batuk lagi. Nah, ini obat ini dengan izin Allah sangat manjur ya. Saya jadi kepikiran, kenapa ini tidak dibawa ketika berangkat haji ya, karena di sana itu paling banyak yang menderitanya itu batuk ya, dan itu sampai berhari-hari, ada yang sampai 2 minggu, bahkan ada yang konon sampai sebulan lebih. Nah, saya bisa bayangkan seandainya ini dibawa ketika kita ibadah haji, insya Allah sangat membantu sekali ya. Harganya tidak mahal, kemudian juga yang penting itu ini disegel ya, ini segel. Jadi dan saya minumnya cuma sehari 2 kali. Kenapa? Karena habis minum ini ngantuk sekali ya. Jadi kalau pagi itu kalau Anda kerja agak repot juga untuk kalau minum ini. Dan sampai sekarang sudah seminggu lebih ya, itu alhamdulillah masih sisa segini, dan ini masih ada yang utuh. Saya beli 2 botol, dan biasanya kalau tanya ke apotek tersebut ditanya apakah ada pileknya atau enggak. Kalau ada pileknya ramuannya beda ya. Jadi saran saya ya, barangkali ini jadi salah satu ikhtiar untuk ketika berangkat ibadah haji atau umroh, bawa obat batuk ini, racikan ini. Tidak mahal, kemudian insya Allah sangat membantu ya. Saya tidak endorse, tapi kalau alamatnya ada di deskripsi nantinya. Jadi untuk yang pulang haji atau umroh juga bisa mencoba ini. Terima kasih, itu sedikit informasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.